Ja, tassa ullumikkut unammisaqattaarnerat ulluappassaa ingerlanneqarpoq. Massakkoqqissaaq arnat GSS Nuummeersut aammalu Maniitsumeersut Kaassassuk unammipput. Takusinnaavara massakkut minutsit qulit ingerlasimalereerput, GSS-ilu arfineq-pingasoraqqalluni siuaqqavoq, Kaassassuk Maniitsumeersut pingasoraginnaqqasut. Unammisaqattaarnerit sapaatiuppat ajugaaniutivinnarnik naggaserneqarumaarput, ingerlaqqippallaartigatali ilanngutassiamik takusaqaqqaalaarallarta. Unamminermi atugassat. Haubitsi atortarivugut. Taava tape qaattoornermi misissoqqissaarneqarput. Ukua kinesisk tape talerluttunut tulluarrajarumi heeqqorluttut atoqqiartariaqartoq. Ukioq kingulleq unammisaqattaarnerni nuannaarneqarluartut Qaanaameertut unammiaqqipput. Ornikajaara screeneriartorlugu kuni tunitilerpat. Ii, anuinngoqqanngitsoq. Hiuarartornigga pinerullugu håndboldimi peqataaqqeqqaartugut. Avungerraapitteeler. Ajo. Maanngakkit. Tassa maannga. Nukingiartut. Misilittagaqarnerulernertik atorluarlugu siunertaqarnerullutik unammiarput. Pitsaanerpaamik anguaqarniggerput takorlooripput. Kingullerminngaanniillu ajugaanerit immaqa amerlaqiat pinialigaarput. Unammiat ilaat kingusinaalaarlutik tikittussaagaluit pilersaarutit malillugit unammisaqattaarnerat ingerlanneqarumaartut aaqqissuisut naatsorsuutigaat. Holdit sinneri ullup ingerlanerani tikittussaapput. Qujanartumik aamma silagikkami pilersaarut malillugu tikinnissaa naatsorsuutigivarput. Ukioq kingulleq isiginnaarianiit illersorneqarluartarnertik iluaqutigisimallugu Qaanaarmiut unnersiorput. Pissangassutigigut taakkua illersuisoqartarpakka immaqa neriuutigaakka taama illersuilluarnissaq. Ja, tassa aatsaannguaq ilanngutassiami takusagut Qaanaarmiut ippassaq Aasiammiunut unammipput, tassani unamminermi 16-43 tassa Aasiammiut ajugaapput. Aammalu tassa Qaanaarmiut kingusinnerusukkut Sisimiormiunut unammeqqipput, tassani unammigamik 21-35-mik QNQ ajorsarput. Maanilu nikorfaqatigivara Qaanaamiit unammiartoqataangaartoq Dennis Nielsen. Tassa siullermeerlutit unammiartoqataavutit, qanoq ippa? Tassa ajunngilaq. Paani siullermik ilikkarniarneq aamma sapernalaarpoq. Maani paani qanoq allaanerutigigami Qaanaaminngaanniit? Anginnerugami natigalu allaanerulaarami. Maanngarnissassinnut qanoq piareersarnikuutigivisi? Assut. Qammat ataaseq sioqqullugu. Soorlu sapaatip akunneranut qasseriarlutit sungiusartarlusi? Sapaatip akunnerani marloriarluta sungiusartarpugut. Maannamut unamminisi tassa ajorsarfigisarpasi, soormitaavaana? Aatsaat immitsinnut ilikkariartulerpugut massakkut. Aamma unammineq siulleq ajulaaratta immitsinnut ilikkarpiannginnatta. Unammisasimi taakkua ilissinnut sanillersuutissagaanni qanoq innerutigippat? Pitsaaqaat, sukkaqaat. So. Dennis Nielsen, qujanaq apersulaarsinnaagatsigit. Aammalu tassa maani nikorfaqatigivara Nuka Ole Berthelsen aamma maani tassa aaqqissueqataasoq. Tassa oqaatigisatsitut unammisaqattaarnerit ilaatigut nikingangaatsiarfiusaqattaarput. Taanna naligiinnginnerussuat sumik peqquteqarsinnaava? Ja, soorluli QNQ-p aamma nammineerluni oqaluttuarigaa aamma ila sungiusarnerit peqqutaasinnaapput. Ataasiinnaanngilaq peqqutaasinnaasoq assigiinngitsorpassuarnik peqquteqartoq. Takusinnaareerparput aamma kattuffitsinni. Taamaattumik kattuffiup aamma suliniutit assigiinngitsut maannamut aallutileruttorpai aammalu piffissat qaangiuttut arlaqalerput kattuffimmi taamaattut suliniutit assammi arsarnerup siuariartornissaanut aammalu assammi arsartartutta pitsaasumik angusaqartalernissaanut suliniutigut amerlasuut ukiuni marlunni pingasuni suliarinikuusagut maannamut aallarnisaleruttorput. Soorluli takussulissatut aamma ilagivaat U16-it Taakkua talentinik taagukkagut piukkunnaatillit aallartisaleruttorpagut, nivissat nukappissallu. Taakkulu naatsorsuutigaagut oktoberimi novemberimiluunniit Islandimut sungiusaataasumik unammiartorumaartut. Taakkuinnaanngillat, allanik aamma suliniuteqarpugut assigiinngitsunik, soorlu landstrænerit suleqatigalugit assigiinngitsut pilersiortorpagut, soorlu saqqummiinerit aamma pisussaapput arfininngorpat, tassanilu landstræneri saqqummiussaassaaq Niels Møller. Taavalu siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu aamma pitsaasorujussuarmik pilersaaruteqarpugut, tamakkulu tamaasa Grønlands Idrætsforbund, Elite Sport Greenland, Nunafondeni, tamakkua suleqatigalugit pilersaarutit tamakku tamaasa ingerlatsileruttorpagut aammalu naatsorsuutigaarput ukiut tallimat qaangiuppata sunniuteqarumaartut tamakkua suliniutigut. Unammisaqattaarnermi aqutsisoq Nuka Ole Berthelsen, qujanaq apersulaarsinnaagatsigit. Qujanaq. Naggataatigut tassa isiginnaartartunut qilanaartuutigiinnarsinnaavarput maani unammisaqattaarnermi unamminerit KNR TV-kkut aallakaatinneqartarumaarmata.